Herkese merhaba. İlmeklerin Deryası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli altıgene benzeyen ama altıgen olmayan hırkayı çalışacağız. Bakın şu şekilde kol altından başlamıyoruz. Sırt kısmından başlıyoruz. Şöyle. Şuradan başlayarak devam ediyoruz. Bu şekilde arttırarak başlayacağımız bir model. Bakın bu şekilde bir hırka çalıştık. Bunun için ne kullandım? İki renk koton ip kullandım. Dilediğiniz renk kullanabilirsiniz. Dilediğiniz ip kullanabilirsiniz. Kalın olmasını isterseniz yünlü bir ip de kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki yumaktan bunlar kaldı. Hem iki tane beyazdan, iki tane de griden yaklaşık 1,5 yumak kullandım. Ve 3,5 numara tığıyla çalıştım. Bu şekilde dilerseniz örgümüze başlayalım. Hepinize kolay gelsin. Evet, hırkamıza 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. Bakın şöyle bir tanesini çektim. Bu ipimi sabitlediğim. Bunu saymıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincirimi çektim. Şimdi en başta zincirime bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın şöyle. Ve hemen 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez başına aldım. Hemen halkamızın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başına aldım. Hemen bir ikili trabzan yapıyorum. Bir de zincirimi sayıyorum. 3. Şimdi arada 2 zincir. 1, 2. Tekrar başına aldım ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Halkanın içerisine 1, 2 ve 3 tane. Yine 2 zincir çekiyoruz. Başına aldım. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Halkamızın içerisine yine 2 zincir. Hemen bir kez daha 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın 1, 2, 3 oldu ve tekrar 2 zincirimi çektim. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Ve 3. Bakın böylelikle 1, 2, 3, 4 tane zincir boşluğu oluşturduk. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bakın buraya birleştirmiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz ve şuradaki en son yaptığımız kutucuğun içerisine hemen 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın. Evet, yine aynı şekilde 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bakın hemen şöyle çeviriyoruz örgümüzü ve şu kutucuğumuzun içerisine hemen 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın bir kez daha gösteriyorum. Yine aynı şekilde 3 tane zincirimi çektim. Hemen örgümü çeviriyorum ve şu kutucuğun içerisine hemen 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Evet. Bunu belli bir uzunluğa kadar çalışacağız. Şimdi nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Şimdi burası bizim bir kol altımız olacak. Ördükten sonraki kısımda buradaki de diğer kısımda buradaki de diğer kol altımız olacak. Onun için iki kol altınızdan ölçünüzü alacaksınız. İkisi arasında kol altınızdan, iki koltuk altınızdan ölçünüzü alıp
Eğer dar olmasını istiyorsanız biraz böyle hafif böyle hafif bir bollukta alın. Yok tamamen böyle bol olsun, salaş olsun diyorsanız biraz daha bol bir şekilde alın. Ben şimdi belli bir ölçüye kadar örüp geleceğim. Sizinle de ölçeceğiz. Bakacağız ne kadar ördüğüme bakacağız. Evet, örgümü belli bir ölçüye kadar ördüm arkadaşlar. Hemen ölçelim ne kadar örmüşüm ben. Şöyle şu halkanın ortasından hemen diğer tarafa kadar ölçüyorum. Bakın hemen hemen şuraya da diğer halka gelecek. Hemen hemen 50 santim civarı olmuş oluyor örgüm. Dediğim gibi siz iki kol altınızdan geniş ya da dar olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayıp ona göre bu uzunluğu uzatabilirsiniz veya da azaltabilirsiniz. Şimdi bakın örgümüzü şöyle çevirince bu taraftan devam edeceğiz. Şu şekilde. Bakın şu uç doğru olunca biz şu tarafı da doğruya çevirmemiz gerekecek. Onun için 3 zincirimi çektim. Ve şu şekilde hemen kutucuğumun içerisine 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 ve 3. Yine 2 zincir aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, 3 tane ikili trabzan yine. Bakın 2 zincir yine 3 tane aynı yere ikili trabzan çalışıyoruz. Evet, bir kez daha aynı yere 2 tane zincir 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 ve 3. Evet, bakın böylelikle burada da 1 2 3 4 tane boşluk oluşturmuş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Bakın aynı şekilde buradaki gibi oldu. Şimdi biz burada aynı yönde oldu bakın. İki tarafta aynı yönde oldu. Şimdi devam edelim. Şu boşluktan devam ediyoruz. Hemen zincir çekmeden başını aldım ve 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 ve 3. Tekrar başını aldım. Bu boşluğa 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Yine aynı şekilde sıramızın sonuna kadar bu boşluklarımıza 3'er tane ikili trabzan çalışacağız. Arada zincir yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Bakın hemen aynı yere bir üçlü trabzan grubu yapıyoruz. Yine aynı yere. Bakın şu kısma tepede ilk başladığımız halkanın içerisine 1 2 ve 3. Şimdi bir kez başına aldım ve şu kısımdan hemen bakın şu zincirimizin tepe kısmından hemen 1 ve 2 kez de çektim. Şimdi dilerseniz iki renkli çalışacaksanız burada renk geçişi yapacaksınız. Eğer iki renkli çalışmayacaksanız devam edebilirsiniz aynı renginizle. Şimdi ben iki renkli çalışmak istedim. Model farklı gözüksün diye. Hemen ipimi ayarlayıp geliyorum. Hemen şöyle bir ikinci rengimi de beyaz kullanmak istedim. Gri ve beyaz çalışacağım. Şimdi bunun için şöyle hemen çektiğim kısmı şöyle bir tığımın üstüne tekrar aldım. Bakın şöyle ve ipimi şu şekilde diğer renkli ipimi buradan hepsinin arasından geçirdim. Ve hemen bir zincirimi çekerek sabitledim. 1 2 ve 3.
Şuradan hemen bir tane şu kısımdan şöyle bir tane düğüm atalım. Dilerseniz tamamen birleştirip ipi yeniden de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde çalışmak istedim. İp eklemeyi de göstermek istedim. Şimdi bakın 3 zincirimizi çektik. Hemen oluşturduğumuz kısma, bakın şu oluşturduğumuz kısma, şuraya hemen başına aldım ve şu şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimi de saydım. 3 tane oldu. Şimdi arada bir şey yapmadan hemen bu boşluğa geçiyoruz. Bakın arada hemen bir zincir falan çekmedik. 1, 2 ve 3. Şimdi arada 2 zincir çekiyoruz. Ve aynı yere, bakın aynı kutucuğa tekrar 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın aynı yere çalıştık. Bunun yarısını da dönüşte yapacağız. Yine arada zincir falan yok. Bir sonraki zincirimize geçtik. Kutucuğumuza 1, 2 ve 3. Yine arada 2 zincir ve aynı yere. Bakın yine aynı yere. 1, 2 ve 3. Bakın yine aynı şekilde oluşturduk. Hemen bir sonraki kutucuğumuza geçtik. 1, 2 ve 3. Yine arada 2 zincirim ve yine aynı yere 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Bakın 1, 2, 3, bunun da yarısı gelecek ve dörtlü olacak. Şimdi devam ediyoruz. Hemen şuradaki kutucuğumuza 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Boşluğumuza hemen 3 tane ikili trabzanımızı çalıştık. Bakın bu şekilde. Bu şekilde devam ediyoruz sıramızın sonuna kadar. Arada herhangi bir zincir yok. Bakın tekrar bir yandaki boşluğumuza 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Hemen bir yandakine evet, bu şekilde trabzanlarımızı sıramızın sonuna kadar, yani şu kısma kadar çalışalım, gelelim. Tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın hemen şuradaki kutucuğumuza ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane. 2 zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı kutucuğumuza 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, arada zincir çekmeden devam ediyoruz. Diğer kutucuğumuza geçiyoruz. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 3. 2 zincir çektim. Bakın yine aynı yere 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1, 2 ve 3. Hemen bir sonraki kutucuğuma geldim. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan. Arada 2 zincir. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Evet.
Bir yandaki kutucuğumuza geldik. Hemen 3 tane ikili trabzan. İki zincir ve aynı yere yine 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 ve 3. Bakın 1 2 3 4 tane aynı yere 4 tane kutucuğumuzla 4 köşe oluşturmuş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Bakın hemen şuradaki kutucuğumuza yine 3 tane ikili trabzan. Bir sonrakine hemen 3 tane ikili trabzan. Yine aynı şekilde bütün kutucuklarımıza 3'er tane ikili trabzan çalışacağız. Sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Bakın şuraya kadar tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın hemen şuraya 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Ve 3. Ve şu şekilde hemen başına aldık. Zincirimize geldik. Bakın şöyle aldım. Ben burada ip değiştireceğim için şöyle hemen arkadan diğer renk ipimi alıyorum ve onunla çekiyorum. Bakın bu şekilde. Ve 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde aynı kutucuğun içerisine bakın buraya hemen 1 2 bir de zincirimiz 3. Bakın burası yarım. Diğer taraftan da gelince tamamlıyoruz. Şimdi burası bizim boşluğumuz. Buraya hemen zincir çekmeden hemen bu kısma bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Pardon, ikili trabzan çalışıyoruz. Şöyle 3 tane. Bakın. Burası köşe, yarısı diğer taraftan örüp tamamlayınca gelecek. Şimdi devam ediyoruz. Bakın yine aynı şekilde başına aldık. Zincir yok. Şu kutucuğumuzun içerisine geldik. Bakın 1 2 ve 3. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Yine aynı yere. Bakın aynı kutucuğumuza 1 2 3. Buraları koruyacağız arkadaşlar. Bu kısımları koruyarak gideceğiz. Şimdi aralarda da bu kısımlara da üçlü ikili trabzan çalışacağız. Şunları yapacağız yani. Yine aynı şekilde başına aldım. 1 2 ve 3. Bakın boşluğumuza. Bir üçlü grup çalıştım. Tekrar aldık başına ve kutucuğumuza geldik. Bakın köşe kısmına geldik. Hemen 1 2 ve 3. Köşedeyim. Yine 2 zincirimi çektim ve aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. 2 3 tane. Yine boşluğuma geldim. Bakın şu boşluğumuza 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Ve bakın bir sonraki köşemize geldik. Ve hemen 1 2 3 tane ikili trabzan çalıştım. Hemen 2 zincirimi çektim. Aradan hemen yine aynı yere 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Evet, bakın buralar bizim köşelerimiz. Buralardan da artacak. Kol ve bedene doğru ilerleyecek. Bakın bu şekilde. Şimdi burada tekrar devam ediyoruz. Aynı yer, düz bir şekilde devam edeceğiz. Arada zincir yok. Bütün boşluklarımıza üçerli grup halinde trabzanlarımızı yapıyoruz. İkili trabzan çalışıyoruz. Sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim.
Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın şuradaki kısma da hemen 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Bakın köşe kısmına geldik. Hemen 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. İki zincirimizi çektik. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın boşluğa geldik. Hemen buraya da 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Yine köşe kısmına geldik. Hemen 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 2 zincirimizi çektik. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın boşluk kısmına geldik. Hemen buraya 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Hemen köşe kısmına geldik. 1 2 3 2 zincirimi çektim. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 3. Bakın boşluğa geldim. Yine 3 tane ikili trabzan. Hemen köşe kısmına geldim. 1 2 3. Arada 2 zincirimi çektim. Bakın hemen aynı yere batıyoruz. 1 2 ve 3. Hemen bir sonraki boşluğumuza devam ediyoruz. Evet, bakın bu şekilde köşelerimizi, aradaki birer tanelerimizi çalıştık. Şimdi yine baş kısmına kadar, sıranın sonuna kadar bu sıramızı da tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Aynı şekilde üçer tane ikili trabzan çalışacağız. Sıramızın sonuna kadar her kutucuğumuza çalışıp gelelim arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın şu köşe noktamıza geldik. Yarısını bir önceki sırada çalışmıştık. Şimdi yine aynı şekilde 3 tane buraya ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 ve 3. Evet, ipimi başına aldım. Hemen baştaki zincirime geldim ve ben burada ipimi değiştireceğim için şu aşamadayken, bakın tığımda 3 tane ilmek varken diğer ipime hemen geçiyorum ve onunla çekiyorum. Diğer ipimi de arkadan sabitliyorum. Yine 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın yine aynı kutucuğa 1 2 zincirimizle beraber 3 tane olmuş oldu. Şimdi bakın yine devam ediyoruz. Bakın burada da 1 2 tane boşluğumuz var. Şimdi buraya 2 tane çalışma yapacağız. 1 2 3. 3 tane ikili trabzan yaptık. Arada hiçbir şey yok, zincir falan. Yine bir sonrakine bakın. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptık. Bakın. Şimdi bir sonra bakın kutucuğumuza geldik. Köşe kısmımıza geldik. Köşe kısmımızda ne yapıyorduk? Hemen 1 2 3 tane ikili trabzan çalışıyorduk. Hemen 2 zincirimizi çekiyoruz ve yine aynı yere. Bakın aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Mantığını anlayınca aslında kendi kendine ilerleyen bir örnek. Bakın boşluğa geldim. Hemen 3 tane ikili trabzan. 1 2 3. Bakın bir sonrakinde de yine 1 2 ve 3. Köşeye geldik. Yine köşede 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3.
Hemen arada 2 zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine boşluğa geldim. Bakın hemen 1 2 3 bir sonraki 1 2 ve 3. Bakın yine köşe kısmına geldik. Köşemizde yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Hemen arada 2 zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Bakın şu boşluğumuzdan hemen devam ediyoruz. 1 2 3. Şimdi sıramızın sonuna kadar yine aynı bu şekilde devam edeceğiz. Aynı işlem aynı şekilde devam edecek. Şimdi bir sonraki sırada bakın köşeleri yine aynı şekilde koruyacağız. Arada bakın 1 2 3 tane olacak. Bir sonrakinde bir sayı artacak. Yine köşeleri koruyacağız. 4 olacak. Bu şekilde arta gidecek. Belli bir ölçüye kadar yapalım. Gelelim ondan sonra birlikte ilerleyelim. Kaç sıra ördüğüme bir bakalım. Mantık aynı. Bu şekilde döne döne örüp geleceğiz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken nokta şu boşluklar kısmını kaçırmamanız, atlamamanız gerekiyor. Arada sayabilirsiniz. Mesela 1, 2 oldu. Bundan sonra 3 olacak. 4 tek sayı şeklinde ilerleyecek. Sayarak da ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde kaç sıra tamamlayacağız? Ben biraz öreceğim. Ondan sonra bakalım kaç sıra ördüğümü sizinle de paylaşacağım. Evet bakın hırkamızın belli bir sırada ördüm. Şimdi kaç sıra ördüğümüzü bir sayalım. Bakın şu orta noktadan saymıyorum. Griden başlayalım. Şu griden başlamayalım, estağfurullah. Beyazdan başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane beyaz saydım bakın. Şu şekilde sayarsanız daha farklı çıkacaktır. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Yani 10 sıra beyaz gittim. 10 sırada gri giderek hırkamı tamamladım. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi katlıyoruz. Bakın kol evini gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Bakın bu tarafı kol, bu tarafı beden olacak. Şöyle diğer tarafı da hemen katlayıp göstereyim size. Bakın şöyle. Şurada birazcık boşluk bıraktım. Boyun kısmı için. Burada kaç tane siz artık kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın şuralardan tutturacağım. Hemen hemen 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk bırakmış oluyoruz. Çünkü şöyle geleceği için büyük ihtimalle. Şimdi eklerken görürsünüz zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın başlangıç noktamıza tekrar geliyoruz. Şöyle başlangıç noktamıza gelelim.
tekrar bir örgümü düzelteyim. Şöyle başlangıç noktamızı bakın, tekrar burası beden, burası kol gösteriyorum şu şekilde. Bakın şöyle buradan buraya kadar geleceğim. Buradan eklemeye başlayacağım. Göründü mü? Şimdi buradayız. Buradan öreceğim. Yine burayı da öreceğim. Bakın burayı da öreceğim. Şu köşede, kolumuzun hemen şuradaki köşeden bu kısmı birleştirmeye başlayacağım. Şuraya kadar. Şimdi dilerseniz buraya kadar örelim. Aynı zaten. Bakın ben beyaz ipte kaldım. Beyazla devam edeceğim şimdi. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bakın burada bir tane yarım yapıyorduk. Bir de zincirimizi sayıyorduk ve devam ediyorum. Bir yandakine hemen devam edelim. Dilerseniz kol ucuna kadar örelim. Bakın şu kısmı örüyoruz. Şu kısmı da örüyoruz. Buraya kadar örüp geliyoruz. Buraya kadar örelim ve birleştirme kısmına geçelim. Evet, burayı ördük. Burayı da ördük. Bu kısmı da öreceğiz. Biraz önce yanlış söylemişim arkadaşlar. Burayı da bu kısma kadar öreceğiz. Kol ağzında da çünkü gitmemiz gerekiyor bir sıra. Şöyle bakın, katlayınca zaten bakın şu kenar, şu kenar ve kol çevresini de öreceğiz. Şuradan eklemeye başlayacağız. Burayı da tamamlayalım şöyle. Burayı da tamamlayayım. Şu noktaya kadar tamamlayıp gelelim. Ondan sonra birleştirmesini göstereceğim. Evet, bakın bu tarafı buradan başladım. Ön patını yaptım. Omuzu yaptım. Kol kenarı da yaptım. Şimdi bakın buradan birleştirmeye geçiyoruz. Şöyle hemen şurada yarısını yaptım. Hemen arada 2 zincir çekiyorduk hatırlarsanız. Şimdi arada bir zincirimi çektim. Hemen şu boşluğumdan tığımı geçirdim. İpimi buradan aldım ve bir zincirimi çektim. Bakın şöyle tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 3. Evet, bakın ilk birleştirmemizi yaptık. Şimdi yine ipimizi çıkardık. İkinci boşluğumuzdan ipimizi aldık. Tığımıza geçirdik ve hemen bir yandaki boşluğa 3 tane yine ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. 1 2 ve 3. Yine ipimi çıkardım tığımdan. Bakın bir yandakine boşluğumuza hemen taktım ve ipimi buradan çektim. Yine aynı şekilde başına aldım ve bir sonraki boşluğuma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine ipimizi çıkardık. Bakın şu boşluğumuzdan yine geçirdik ve ipimizi aldık. Yine 3 tane ikili trabzanımızı çalışıyoruz. Yine bir sonraki boşluğumuzdan aldık. Yine 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın birleştirmemiz bu şekilde olacak. Şu kısma kadar aynı teknikle birleştirip gelelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, birleştirmemi tamamladım. Bakın şuradaki ikili kısma kadar geldim. Burada
Tek kanadını birleştirdik. Bakın şöyle. Şimdi tekrar başına aldım ve şu kısımdan devam ediyoruz. Omuz boşluğumuzda, boyun boşluğumuzdan pardon. Şöyle hemen 3-4 tane yapıp bir sayacağım. Ona göre diğer kolu birleştireceğiz. Evet, bu tarafı şimdi birleştirdik. Şimdi bakın öyle tek kolumuzu birleştirdik. Şimdi buradan şu şekilde devam ediyoruz. Bakın diğer kolumuzun etrafında beyaz çevirmemiz gerekiyor. Onun için şöyle burayı sonuna kadar geliyoruz. Kol evimizi de geliyoruz. Şuraya kadar şöyle göstereyim. Kameranın dışında kaldı sanırım. Şöyle bakın. Şu kısmı yapıyoruz. Beyazla. Sonra bu kol kısmını yapıyoruz. Kol kısmımızı da yapıyoruz şuraya kadar. Buradan birleştirmeye başlıyoruz bu kolumuzu da. Çünkü buradan ters geleceği için ve bir sıra örmemiş olduğumuz için yanlış gelecektir. Onun için şimdi burayı da tamamlıyoruz bu şekilde. Şu kısma kadar gelelim. Şu kısımda şimdi bakın şurayı öreceğiz tamamen. Birinci köşeye geldik. Bakın birinci köşe. Sonra ikinci köşeye gelince artık birleştirmeye başlayacağız diğer kolu da. Şöyle iki köşe, ikinci köşeye geldiğimizde tekrar birleştirmeyi göstereceğim. Evet bakın diğer omuzu çalıştım. Kol ağzını çalıştım. Aynı şekilde. Şimdi şuradan bakın şu köşe kısmından birleştirmeye başlıyoruz. Şimdi ortada bir zincirimi çektim. Hemen ipimi çıkardım ve zincirimden geçirdim. Ortadaki zincirimden. Ve ipimi aldım. Şöyle bir zincir daha çektim. Ve aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 3. Şimdi tekrar bakın ipimi çıkardım tığımdan. Bir yandaki boşluktan hemen alıyorum ve bir yandaki boşluğa 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Diğer koldaki mantık aynı. Yine çıkardım. Bir yandaki boşluğumuzdan ipimi aldım. Hemen bir yandaki boşluğumuza 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. Yine aynı şekilde bakın bir sonraki boşluğumuza hemen 3 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Evet bir sonraki kısma. Bakın tamamen dikişsiz. Sadece bu kısımlardan birleştiriyoruz. Ve bu şekilde hırkamız hazır oluyor. Bu biraz ortayı az yaptığım için kısa oldu. Siz tabi orta kısmı biraz daha geniş yaparsanız böyle bol olur. Hem de uzun olur. Ama bu şekilde de nasıl uzatacağımızı göstereceğim. Bu biraz böyle crop tarzı gibi kısa ceket oldu. Şöyle devam edelim. Evet. Bakın. Bu şekilde şuradaki köşe noktamıza kadar birleştirip gelelim. Evet bakın. Sona geldim. Hemen bir sonrakini de şöyle aldım ve bu kısma 1 2 3 tane yaptım. Hemen bir zincir çektim. Hemen bir sonrakine
Ben yaptım ve bir zincir çektim ve aynı yere 1 2 3 tane ikili trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde köşeyi tarafa doğru dönmüş olduk. Şimdi buradan başlayacağız. Bu şekilde bakın başlangıç noktamıza kadar, sonuna kadar, şu kısma kadar aynı şekilde örüp geleceğiz ve böylelikle hırkamızı tamamlayacağız. Aynı teknikle. Bakın devam edeceğiz. Şu şekilde 3 tane ikili trabzan. Yine 3 tane ikili trabzan şeklinde örgümüzün sıramızı sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, sıramın sonuna kadar tamamladım arkadaşlar. Bakın şu şekilde hırkamız hazır. Bakın altıgen hırkalara benziyor ama biz kol altından başlamadık. Bakın bu şekilde hırkamız hazır, bitirdik. Dediğim gibi şu kısmı biraz daha geniş yaparsanız hırkanız daha geniş olur. Şimdi uzatma kısmına gelince bakın kol aynı şekilde bu şekilde uzatabilirsiniz. Yani sırayla dönerek döndüğü için hani bütünlük bozulmaz. Ama aşağıda yapacağınız işlem şuradan başladığınızda şu şekilde sona kadar diyelim ki gri ile başladınız. İkinci sıra gri olacak. Tekrar gri ile başladınız. Şuradan sona kadar örersiniz. Sonda ipinizi bırakmak zorundasınız. Tekrar buradan beyazla bu tarafa gideyim demeyeceksiniz. Buradan ipinizi, beyazınızı tekrar takacaksınız. Sırayla bu şekilde istediğiniz uzunluğa kadar örerseniz örgünüzün bütünlüğü bozulmaz. Bu şekilde uzatabilirsiniz boyunu. Kol boyunu da aynı şekilde o şekilde uzatabilirsiniz. Bu şekilde hırkamız hazır. Gayet güzel oldu, şık oldu. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. İstediğiniz renkle çalışabilirsiniz. Takıldığınız bir nokta olursa yorum kısmından yazarsanız elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Abone olup bildirimleri de açarsanız bir sonraki projelerimden haberdar olabilirsiniz. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere.